В минувшие выходные в Ахмеждите провели поэтическую встречу «Айдын Самалар». Мероприятие посвятили памяти представителей крымско-татарской интеллигенции, репрессированных в апреле 1938 года. Bu insanlarnen beraberlikte bizim özegimiz, bizim tamırlarımız bile zararlandı demek mümkün, çünki bu insan faciası, ekinci taraftan bizim ilimimiz, bizim til, edebiyatımız, medeniyetimiz, tarihımız, episi bu insanlarnen bu bilgiler ketti. Ulu insanlarnıñ tek işleri, icatları, eserleri degil de, adları bile ğayıp oldı ve bu adlar tiklenilse, belli olsa, büyük bir ğalebe olur edi bizim tarihımız içün, medeniyetimiz içün. Ve bizim elimizde şimdi tek hatırlamaq. 85 лет назад, 17 апреля, в Симферопольской тюрьме по надуманным обвинениям в национализме были расстреляны десятки представителей крымско-татарской интеллигенции, цвет крымско-татарского народа. Среди них Асан Сабри Айвазов, Осман Ахчохрахлы, Абдулла Лятифзаде, Усеин Боданинский и другие. Были уничтожены носители уникальных знаний, нарушена преемственность поколений. Расстрельные залпы звучали уже давно, но именно в эти дни, с 17 по 19 апреля 1938 года, крымско-татарский народ лишился почти всех, самых талантливых, самых лучших. Известные поэтессы Сейре Кокче и Алия Кенже Али читали свои произведения, пытаясь передать мысли и эмоции людей, обреченных на казнь. Er şey keçer menim halqım, er şey keçer. Suvlar aqqan kibi yıllar keter, Közyaşlarıñ bir kün qurur, bir kün biter. Men işanam, seniñ küçüñ, seniñ sevgiñ yeñer. Er şey keçer, evlâtlarıñ büyük olur, Yigitleriñ evler qurıp baba olur, Çoqraqlarıñ temiz, salqın suvlar tolur. Men işanam, biter asret, yanar, solur. Menim dülber, sıcaq yürek, qaviy halqım, Bu Qırımnı candan da çoq sevgen halqım. Ğururlanam, bu dünyağa sennen keldim, Bu dünyada qırımtatar edim. Başımda er şey qarıştı. Birinciden, men pek begendim bu formatnı. O pek meraqlı ve men körmedim bizde böyle formatlarnı teşkil etken. Ekinciden, ebet, pek qıyın edi diñlemege bütün bu şiirlerni, bütün bu metinlerni ve soñunda öldürilgen ziyalılarımıznıñ soyadlarını, adlarını pek qıyın edi kene de eşitmege. Menimce, böyle şiiriy aqşamlar bizge bir taraftan hatıra olaraq, diger taraftan küç-quvet bergen tedbirler olaraq pek kereklidir. Bizim acayip müelliflerimizge teşekkürler bildirtmege isteyim, çünki böyle tedbirler bizim halqımız içün pek müimdir. Çünki biz qara künlerni hatırlasaq, aydın künlerniñ daha da çoq qıymetini bilecemiz. Каждое стихотворение сопровождалось проникновенными песнями в исполнении певицы Эмине Мустафаевой. Каждая песня – боль, тревога, тоска и безысходность. Yaprağı yandı, tutaştı, Gülleri han ağladı. Men er daim büyük isteknen bu merasimlerde iştirak etem. Kerçekten de bu kontsertlerden, bu merasimlerden soñ bir evge kelseñ, öyle bir ağır nede oturasıñ, tüşünesiñ, bizim halqımız ne qadar qıyınlıqlardan keçti ve ne qadar şeyler boynuna tüşti. Soñ çoq sualler doğa başında ve soraysıñ öz-özüñe, ne içün?